Komolpurni Saikabari waterfall tuitugona hwnwi thangmani sikla khoroksa holongo yathi kasilei klaimabai tuio kulugui langma choi thangka o tuio kulugui langma chonani mung Ononto Singh phiaba bini kami Bisramganj Itbata ganao hwnwi koktwma sakham nogo tulangmani loge no langma choi thangka hwnwi doctor bai sawi rwjakha phiaba tabuk belai kheno uanama sincha nogoni mafano sawida phaika na sayaoida haino kisa berenani hinui phaimani sikla jorao sabole tongthoya tong sabole beraya tong dosa bufur phai abo kebo saimaya mutai no saimano phiaba sakao tongnai boma haikeba kopalo suiro hot abo kebo saimaya sakani sinai no saimano phiaba tini otakhuk tongthok chathok ke phaimani Saikarbari waterfall tuitugui thangnai hwnwi khao chongjakrok ungtongkhana phiaba tini imang kotor nuktui no nugui thangka Saikar waterfall tui tugna hwnwi phaijamani bai kasilei tuio kulugui langma se chonani nangsiu nainedi khapangni takhuk tei bukhuk chini mangplio sare jotno lamso sini tiprasa khorang tipi mangplio tenini main uddesho hingkai bia 6 tarik jotno saimana social media blaino viral hongjak tei blaino wanama singsa accident ongoi thaka Saikar waterfall abono tei no thaisani kok salainai asung saimano sarai rok hingke taboni sikla rok hingke blaino bernani tei waterfall ko thanani blaino sok tongo tei nin dol ani dol obo haikeno ringlaioi thanglaio waterfall ko tuiro kulaio obo haikeno sabrum no sande ninongoro hingke borok thanglaio tei phailaiio obo haikeno joto jagani waterfall no nukjagai tongo phiaba tabuk je mia 6 tarik je lahar party mani obongkha Saikar waterfall tuisui bohini mano obono duita bumung rijak waterfall bumung obo haikeno Bisramganj sini Saikar waterfall phaimani khoroksa buini busuni borok bo tini langma chawai thana nangka Saikar waterfall khadam tahotai bukhukchung au thanai bosoro nungui mangkha kaisa khoroksa burui thimani tei taklai je 2026 ro bochung nungui mangkha tabu khoroksa sikla thimani obo haikeno salbrum brumno thanglaio phailaiyo onglai tongo sikla ro waterfall au abono kaisa michis ani je tiprasa khorangni je ang ei je onarane angnorno kaisa michis namso tani ke sung joto thanglai berna nango naina nango tongthona nango haipano je jaga thang tisa husiar ke thanglai di tai tongthoklai di tani ke sung borong munisot bo somiyo tamong ke bo saimaya khajan ta hotai bukhukchung ang tini or tongtoi tamong no tabuk sabu tamong no ke bo saimaya ta hotai bukhukchung obni bagino je jaga thang sikla no kaisa koimung tongnai ani bukhaktai norok thandi beredi tongthokdi haipano kaham khorokhe thanglai tongthoklai di tai naikolai thanglai di borok jesakono derawai mano je jaga kono thampono obo haikeno ani norni oro koimung khajani tahotai bukhukchung tai sikla ro norok bere phono naikolai ogoi nijini nokni borno sawi akholai di tai berlai di nijini nokni borno sayakai tathangdi norok je jaga thanang phono dol phono baksa thanglaioi berlaioi kaham kurungkhaino nogo kipulai di obono ani misis langma chonani mung ongkha Ononto Singh Bisramganj ni akhai borokni kisijak mangpili nainadi norok
시에바 강되네. 보라 강가니. 아강니네. 아강 마양. 시에바 강되네. 보라 강가니. 아강니네. 아강 마양. अरे इतना ना हीरो बगा पल्लो ये आप भी जिंदा है भाई ओए हम लोग चलो अरे मुला से भाई क्या भाई मैं कोई मुला से पल्लो ना भाई क्या हो रहा है हेलो कौन उसारो ना उसारो हेलो भाई सी हमने अपना होनी लेकिन